Gloire à Dieu. Mo atann ki nou vreman pe pran a ker nou lidantite an Zezi. E ki nou finn ariv medit sur cette parole, kot la nou kapav trouv atraver le miroir de la parole de Dieu seki nou vreman ete. E les mwa dir se matin ki Lesegner, li regard nou dan enn fason. E li inportan ki nou sezi kouma li trouv nou, kouma li regard nou. Laparol de Die dir nou koumsa ki lakreasion pe atann lamanifestasion des fils et des filles de Dieu. Enn garson, enn tifi Bondie, se enn kikenn ki sirtou konn so lidantite. E li kone kouma, ebien, so papa li regard li e kouma so papa li konsider li. Zezi, li ti kone ki Leper ti apel li so bienneme. E mem kan lennmi Satan, dan ledezer, ti pe tant li, li dir enn kiksoz. Seki kan li finn koz avek Zezi, li dir, « Si tu es vraiment le Fils de Dieu », e ki li finn fer, li finn omet sa mo bienneme la. Se matin, mo anvi dir ki ena boukou de soz ki et omi ou ki lennmi esey inflians nou pou ne pa vwar, afin ki nou, nou pa manifeste vreman nou lidantite. Nou lidantite, se bann karakter permanan e ki fondamantal, e nou kone ki li ena tre sirtou avek nouvel kreatir ki nou ete. Li gran tan ki nou kapav fokaliz lor seki nou ete e non pa lor seki nou pa ete. Nou kone ki le viey om, li finn et anseveli, li finn mor an Zezi, sur la croix, krisifie, e li finn resisite an nouvote de vi. Larelizion dan ki nou ti ete, nou kone ki li finn anprizonn nou e ki nou pa finn kapav konn laliberte a lakel Lesegner li apel nou. Kan nou dir ki larelizion li finn anprizonn nou, kone ki mem kan nou finn aksepte Lesegner e ki nou finn apartenir ou nou apartenir a enn denominasion, mo pa pe dir kwa ki se swa konsernan nou apartenans a enn denominasion. Me mo panse ki se matin, parlan de notre identité, nou bizin fokaliz plis lor, ebien, cette nouvelle créature ki nou ete. Dan Galat, le chapitre 4, le verset 8 à 10, Paul, li koz zisteman kont larelizion ki anprizone. E li dir bann Galat, "Comment retournez-vous à ces faibles et pauvres rudiments?" Kan nou konsider la nouvel kreatir ki nou ete, les mwa dir zot ki fode pa ki ena okenn lien avek larelizion ou lareliziozite. Li malere pou dir ki mem aprezan, dan kot nou ete, ena osi bann tre de larelizion. Mo pa la pou, se matin, enimer tou, me neanmwin, nou kapav vinn relizie mem antan ke pantkotis. E ki nou, nou bizin fer atansion. Kot la, si nou releg laparol de Die e Zezi a enn deziem plas, setadir kot la, nou reliziozite antan ke pantkotis ki prime, les mwa dir zot ki nou pe viv enn mansonz. Nou kone osi ki par le legalism, nou et satie denn fason, parski Die inn amenn nou pou viv sou lagras. Par kont, le legalism, seki li fer, ebien, li inflians nou pou krwar ki nou mwin seki nou vreman ete. Seki nou vreman ete, seki nou bann nouvel kreatir. E kouma mo'nn dir lasemenn dernier, e ki laparol de Die apiye, li dir ki nou finn et kree, nou finn et fer a limaz e a la resanblans de Die. Pwin a la lign. Nou pa kapav demark nou de sela. Okontrer, nou bizin konverz ver, ebien, set verite. Parfwa, ena bann lansegnman ki nou finn pret nou zorey a sa bann ansegnman la, e bann ansegnman ki finn kelkepar dekrir Bondie pa kouma vreman li ete. E se pou sela ki mo'nn dir toutaler la, ki nou ena, mem antan ki parfwa pantekotis, bann sertenn reliziozite. E kot nou koz de Die, enn Die ki parfwa ankoler, enn Die ki dir, enn Die ki mem inpasian vizavi de nou. Eski nou pa demontre li parfwa vizavi de nou bann sanblab, vizavi de se ki pe mars dan lavwa di Segner e ki pankor arive, setadir pankor atenn le bi pou lakel le Segner inn sezi zot? Me dan sa seminnman la, eski nou pa parfwa, ebien, zize e dir ki sa bann dimoun la, zame zot pou ariv atenn seki le Segner ena pou zot? An fezan sela, eski nou pa pe vinn relizie? Die, li toultan pasian. E kouma laparol de Die, li kler, li dir sesi, li dir ki le frwi de Lespri, se le karakteristik de notre Seigneur. E nou kone ki Bondie, li pasian vizavi de nou. Les nou bien atantif, kar mo pou tret enn aspe ki vreman tous seki nou apel doktrinn. E mo ti a voudre ki zot konpran bien seki mo pou explike. Me les nou retourn a seki, antan ki nouvel kreatir, nou lidantite, li tre inportan, e kan nou pou konn nou lidantite, nou pou vinn vreman sa bann fis e fiy de Die ki lakreasion pe atann pou ki nou manifeste. Pena ra sortir de la. Ena enn zenerasion ki pou presed le retour du Seigneur. E se set zenerasion ki mem pou atenn, ebien, seki Joël inn koze, seki Actes des Apôtres, le sapit 2, li koze, e kot la, nou pou ena, e nou ena deza laplenitid de Lespri, me nou bizin manifeste laplenitid de Lespri. An pasan, se matin, nou pe fet Lapantekot. E kone ki le Sintespri, se le gran ed ki finn et akorde a sakenn de nou pou nou kapav amenn enn lavi ki, antan ki nouvel kreatir, e ki plezan o Segner. Le pese, li nepli nou natir. Les nou dir ki se matin, lakalite de vi Zoe, ebien, li an nou. Nou ena mem kalite de vi antan ki nouvel kreatir ki le Segner li ena. E nou kone ki le Segner, li kontan nou parey kouma li kontan Zezi. E Zezi, li kontan nou de lamem fason ki, ebien, le Per kontan li. Nou kapav al lir li dan Zan, le sapit 15, le verse 9. E le Sintespri, li kontan nou de lamem fason ki li kontan le Per e le Fis. Mo'nn dir bien la, lamour ki existe ant le Per, le Fis, le Sintespri, set inite, seki nou'nn resevwar enn invitasion kom nouvel kreatir pou form parti de sa kominote la. Wi, ser zami, nou finn resevwar set invitasion. E nou kone ki le gran Sintespri, li pran plezir pou ed nou e pou vreman empower sakenn de nou pou aprann seki apel fer lavi an demeran dan le Segner. Dan Zan, le sapit 17, le verse 20, Zezi pe fer set priyer saserdotal e li dir, "Ce n'est pas pour eux seulement que je prie, mais encore pour ceux qui croiront en moi par leur parole, afin que tous soient un, comme toi, Père, tu es en moi et comme je suis en toi, afin qu'eux aussi soient un en nous, pour que le monde croie que tu m'as envoyé." E dan Zan, le sapit 8, Zezi, li dir ki nou pa kapav nanye san li, me sirtou lanfaz e mi ke il est le cep et nous sommes le sarment, e ki nou demer sur le cep, nou demer sur ce tronc. E kone ki nou ki atase o Segner, ebien, nou bann nouvel kreatir. E se sa nou lidantite. E antan ke tel, pena okenn lit avek lom ansien, avek le viey om. Pena okenn lit ladan. Parski li sinp. Le viey om, li, ebien, pe repoze, kouma nou dir, ebien, li finn mor e li an repo. Alor, pena lie, pena rezon ki fer nou, dan nou panse, nou krwar ki nou pe lager avek nou, ebien, viey om. Seki arive, seki sinpleman nou atase a bann abitid, a bann fason de se konporte, ou dan nou memwar e nou lexperyans, e apartir de se mond, ou de nou natir sarnel, pese, ou de lennmi ki la. E sa, li kler dan laparol de Die. Romin, le sapit 12, li dir nou, "Soyez transformés par le renouvellement de votre intelligence." E nou kone ki Die inn donn nou sa kapasite la. E zot kone, kan nou pe dir ki se matin, nou pena pou lit kont kikenn ki mor. Les nou kapav osi dir ki souvan seki arive, seki permet nou, ou ki amenn nou pou demer lor sa bann kiksoz ki apel lexperyans, ki apel memwar, ki apel, ebien, natir sarnel, se kan nou, nou donn li enn linportans ou kot la, nou koumans fokis lor se soz. Zot kone, fode pa ki nou fokis lor kikenn ki mor. Nou pa kapav fokis lor nou viey om. E se an fokalizan sur sa ki nou ariv, ebien, a ne pa viv plennman set nouvel kreatir ki nou ete. E les mwa dir zot sesi, ki se selman kan la se soz nou dezir ki et brize, ebien, li pou et brize ke par la nouvel vi ki Lesegner inn akord nou. Die, li pe travay avek lom nouvo. Pou li, lom ansien, viey om, li nepli existe. Alor, de se fe, pena okenn stres, pena okenn lit. Nou pa bizin, kouma dir, strive. Parski Die, li pou vreman rann nou, kouma nou dir an angle, li pou empower nou. Setadir kot la otorite avek pwisans li akord nou, e sela li sirtou zwin avek lamour e lagras ki li finn akord nou e ki vreman donn nou sa kapasite à ne pas être, eh bien, conscient du péché, dans le sens ki Dieu limem, li pa enn kikenn ki ena enn konsians ou, kouma nou dir, consciousness lor lepese. Parski Dieu, li fokaliz li sur le juste. Jésus est le juste et nous sommes les justes aussi. E Bondie, li fokaliz li lor la. Zot kone ki bann kikenn ki'nn mor, zot nepli kapav kwakeseswa. E dan leker Bondie, li kler. E kan li pe regard nou, Bondie, li pa enn kikenn ki double-minded. Me li enn kikenn ki rezoli dan seki li'nn dir e li fer seki li'nn dir. Lepese finn et detrwi par selwi ki ti san pese, Zezi. E lazistis, li regne par gras. E nou kontan set gras, parski set gras, dan lesans ki mem Die li kontan set gras ki li finn akord nou, parski set gras, li pa zis enn faver non merite, me set gras, se enn kapasite ki Bondie inn donn nou. E nou kone ki, konsernan nou lidantite, eskiz mwa, se ki nous sommes les bien-aimés de Dieu. E nou kone ki nou destine, se ki nou vreman pe atenn enn liberte absoli e ki nou osi pe sarye sa liberte la. Kan nou parl de gras, nou kone ki nous ne sommes pas sous la loi, mais nous sommes sous la grâce. E se matin, peuple de Dieu, si, kouma dir, à l'arrière de notre tête, nou ena bann parol, ouswa bann definision, ouswa bann malparle konsernan lagras, ki nou kapav koriz nou. Parski, les mwa dir zot, ki avek set gras, avek set plenitid de gras ki Bondie inn fer nou, les mwa dir sesi, se ki plenitid de gras, li apartenir a nou e li se nou drwa. Frer, ki ou pe dir? Ou ena drwa? Wi, kan Bondie inn met nou an Zezi, li'nn akord nou bann drwa. E kot la, nou, nou bizin fer valwar nou drwa an Zezi. Die dir, mo ris an gras, e ki mo prezans avek twa, le Saint-Esprit en toi, li pou rann twa kapab pou vinn set personn ki mwa, mo pe trouve e mo pe regarde. To liberte ki mo'nn akord twa, ebien, li fer twa pou vinn selon nou limaz. Romains 5:17 dit ceci : Si par l'offense d'un seul la mort a régné, par lui seul, à plus forte raison, ceux qui reçoivent l'abondance de la grâce et du don de la justice régneront-ils dans la vie par Jésus-Christ, lui seul. Wi, avek lagras ki Lesegner inn donn nou antan ke nouvel kreatir, nous sommes là pour régner. Bondie, li vreman amenn nou, kouma mo dir, se ki Zenez 1, 26, kot la li koz e li dir koumsa, nous sommes faits à l'image de Dieu et à la ressemblance de Dieu. Kan nou parl de, mem kan dan Lapokalips, li dir ki nou bizin retourn à nou premier amour. Ce matin, nou pe dir, les nou retourn à cette premier amour. Premier amour, par quel rapport ? Premier amour, se sirtou par rapor a premier amour ki Die finn ena pou nou e ki nou bizin viv plennman. Cette premier amour ve dir ki Die kontan nou. Les nou pran sa kom nou labaz, kom nou premie pa. E ki, kan nou pe dir sesi, se ki Die, li kontan lapirte, li kontan lazistis, li kontan, ebien, mizerikord, li kontan labonte. E nou kone ki dan set kominote dont nou pe parle, nou, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, ebien, ena set atmosfer ki bizin regne e prevalwar osi dan nou leker. Se sa nou lie de sekre avek le Seigneur, pou dir ki se sa, dan nou lintimite avek le Seigneur, li karakterize par sela. Zezi, li viv an twa e osi li an partenaria avek twa e par so Sintespri glorie, so prezans, li kontinielman avek twa e li pe fortifie twa dan set nouvel kreasion ki to ete. Parey kouma Zezi, nou lidantite, li bizin fermeman dan lamour ki Leper ena pou nou. Lamour ki Die ena pou nou, se a sela ki vreman nou refizie nou, se samem nou haute retraite, c'est l'amour de notre Père. Se kone enn kikenn ki kone li eme, li kone ki se so lidantite sa, li eme an Die, ebien, li pou viv diferaman. Jean, le chapitre 8, le verset 29, Zezi, li dir ki, mo konn selwi, ebien, ki finn anvway mwa. Mo kone ki Leper finn dir konsernan mwa, e mo kone konsernan Leper. Nou limaz, se kree à l'image de Dieu. Se sa nou limaz. E se sa ki nou bizin trouve. Mo repet kelke soz la ce matin, se ke laparol de Die dir nou koumsa, dan Jacques, le chapitre 1er, le verset 8, ki selwi, an angle, li dir koumsa, ki selwi ki double-minded, ebien, li pa pou vreman stab. E dan version franse, li dir koumsa, selwi ki inkonstan, li pa pou rezoli. E les mwa dir zot ki Bondie, li konstan, li rezoli, li e so parol, li enn, e seki li'nn dir, se samem. Bondie pena de vizion lor nou, li ena enn sel vizion lor nou. Bondie pena de panse lor nou, li ena enn sel panse lor nou, li ena enn sel, ebien, mind lor nou. Lamor de Zezi finn kapav vreman raset nou e finn kapav amenn enn liberte ki telman zoli, ki telman gran e ki mem etonan. E nou finn et libere le premie zour kot la nou finn aksepte Lesegner e ki nou finn ne de nouvo. E Bondie, li trouv nou atraver de Zezi. Mintnan, kan nou, nou pe viv sak zour, Nou kone ki lennmi, laparol de Die deklar li kom lakizater de frer. E nou bizin fer distinksion. Sipa se lennmi ki pe akiz nou, me mem kan lennmi pe akiz nou, nou bizin refit so bann akizasion par laparol de Die. E nou, nou bizin afirm noumem antan ke nouvel kreatir dan Lesegner, parski se sa nou lidantite. Zot kone kan nou trouv ki parfwa nou santi nou, kan nou pe dir nou pe santi nou, nou bizin aret viv lor seki nou santi, nou bizin aret viv par nou bann sans, me nou bizin viv par lafwa dan laparol ki Lesegner inn etabli. Nou bizin viv par lafwa dan set alians ki Lesegner inn fer avek nou. Me neanmwin, parfwa, si se pa lennmi ki pe akiz nou e pe kondann nou, me apre kondanasion, ena anprizonnman. Me parfwa, se nou panse non renouvle ki zwe nou bann tour. E nou, nou bizin distinge e nou bizin pran bann aksion apropriye. Mintnan, mo ti a voudre tret sesi. Mo dir li doktrinal e ki les nou atantif a seki mo pe dir e nou pa al konpran ot ki seki mo pe dir e nou pa les a seki bann definision ou bann lansegnman parsiel ki nou kapav resevwar, ki inflians nou lor sa size de repantans. Wi, mo pe parl de repantans. Nou kone ki azordi, parey kouma yer, laparol de Die, mem dan le liv de Lapokalips, setadir le dernie liv de laparol de Die, li parl de repantans. E mo krwar, konsernan larepantans, larepantans, se enn sanzman de mantalite. E kot la, nou pans parey kouma Lesegner li panse. Me mo anvi dir sesi, larepantans ki existe e ki bizin et fe e adopte dan le Nouvo Testaman, setadir antan ki nouvel kreatir, li diferan. Ki ou pe dir, frer? Li diferan dan le sans ki dan lansien alians, sou lalwa, bann dimoun anielman, zot ti bizin fer bann sakrifis pou zot pese dan letanp e repantir de bann mal, de bann pese ki zot inn komet. E dan Lansien Testaman, lanfaz et mi kot la zot fer enn 180 degre e detour de, ebien, zot pese. Me nou kone ki sete lesan dezanimo ki ti pe et servi pou kouver zot pese. Me kan nou konsider le Nouvo Testaman e ki nou konpran ki Zezi inn vinn le sakrifis pou nou pese enn fwa pou tout, be, akwa nou ena pou repanti? Frer, ou pe dir, pena pou repanti? Non! Mo pou explik twa ki ena repantans, me li pa parey kouma Lansien Testaman, parski nou dan Nouvo Testaman e Zezi inn fini donn so lavi, inn fini pey lepri pou lepese, e se enn sakrifis ki'nn et fer enn fwa pou tout. Me nou kone ki dan le Nouveau Testament, ki nou, ebien, an nou abit lavi. E se limem, Zezi, ki e notre vi. E nou kone ki rezidan an nou, se ke Lesegner inn fer nou vinn, ou plito, Lesegner inn fer nou et aksepte par le Per. E etan done ki nou bann nouvel kreatir, nou bizin aprann pou repanti apartir de sa stance, de sa stand de nouvel kreatir ki nou ete. Les nou lir dan Zak, le sapit 4, le verse 17. E nou pou kapav explik ankor plis davantaz konsernan larepantans antan ke nouvel kreatir, kwaki Lesegner, li finn, ebien, pey le pri di pese enn fwa pou tout lor lakrwa. E dan Zak, mo lir Zak, le sapit 4. E mo dir le verse 17. Vwala seki li dir. Celui donc qui sait faire ce qui est bien et qui ne le fait pas commet un péché. On va dire, celui donc qui sait faire ce qui est bien et qui ne le fait pas commet un péché. Vwala larepantans. Seki nou bizin repanti, avan ki mo kontigne dan seki nou bizin repanti, les mo dir osi ke le pese dan le Nouveau Testament ve dir et prive de la gloire de Dieu. Ouswa mem kot la, ebien, nou kone ki le pese ve dir to miss the mark, setadir pa atenn lobzektif. Nou pe aprann enn kiksoz, koman repantir antan ke nouvel kreatir. Dabor, ebien, le pese dont nou pe parle, se zisteman kot la nou pa fer seki e bien e nou kone seki e bien. Mo donn enn lexanp. Si nou rant dan anksiete ou kot la nou bann kikenn ki pe reazir vizavi petet bann persekision e nou pe reazir mal, parski la, olie ki nou beni, olie ki nou ena lapasians, olie ki nou prouv lamour vizavi de nou persekiter, nou kapav parfwa sape e nou fer kiksoz ki pa bizin. Nou retourn mal pou mal. Ebien, nou ti ena enn oportinite dan set sitiasion de persekision ou kot la nou pe et vreman ofanse par nou vwazin, nou ti bizin kapav fer seki e bien, setadir manifeste le frwi de Lespri dan se sitiasion. E etan done ki nou pa fer li, nou kone seki e bien, me nou pa'nn fer seki e bien, ebien, li enn pese. Me Bondie, koman nou repantir? Seki nou dir Bondie, to finn donn nou enn lokazion pou nou kapav fer lebien. To'nn donn nou enn lokazion pou nou kapav manifeste le frwi de Lespri. E nou pa'nn pran sa lokazion la pou fer seki to demann nou fer dan bann tel sitiasion. Segner, nou repanti e nou demann twa lot lokazion kot la nou pou kapav manifeste e fer seki bizin fer. An dizan sesi, seki kan nou regard li dan sa fason la, nou pa pou ena okenn kondanasion guilt. Pa pou ena, ebien, kot la nou pou santi nou kelkepar, kouma dir, inn elwagn nou di Segner. Non, zame li pou et ainsi, e zame Bondie pou rezet nou. Me nou fer li dan set konzonktir, dan sa fason la. Pep de Die, kone ki nou tou, nou finn pardone. E ki dan bann sitiasion parey, Die pe permet a seki nou kapav vinn parey kouma Zezi. Tel il est, tel nous sommes. Konpran ki nou dan enn seminman. E ki dan sa seminman la, nou pou arive tonbe, nou arive site. Me zot kone seki vreman pir dan sa sitiasion la. Se pa ki nou'nn tonbe, me seki pir, se ki kan la nou pa releve, nou pa bounce back. Me Bondie, li'nn kre antan ke nouvel kreatir e dan sa latmosfer dinite, kot la nou trouv nou an Die, Die an nou, ebien, li kre enn latmosfer ki senn e ki aproprie, e kot la nou repanti e nou dir, Segner, akord nou enn lot lokazion, kot la nou pou kapav vreman fer seki Zezi ti pou fer, e nou pou kapav osi vinn kouma Zezi ete. Repantans. Nou dan lamour de notre Dieu. E souvan, nou asosie repantans koumsi, ebien, nou pe repanti konsernan, ebien, reze. Me pena nanye a fer, repantans avek reze. Die, zame li pou abandonn nou, zame li pou deles nou. E nou bizin kapav, nou rezoli ladan. Ki kan nou pe repanti, mo pa pe esey, kouma dir, redefinir pese, vous autres. Li kler dan seki laparol de Die dir nou. Si nou pa fer seki nou kone bizin fer, ebien, sirtou lebien, seki nou pe pese. Me kan nou pe dir koumsa, nou, mintnan, nou dan lamour de notre Dieu, nou ankre dan lamour de notre Père. E antan ke tel, mwa, mo krwar ki nou pa kapav dir ki nou dan Lesegner e ki nou bann dimoun ordiner. Non, nou dan Lesegner e nou osi extraordiner ki nou Papa. E sa amenn nou pou kapav, ninport ki moman, nou pa, parski nou dan kominion, nou dan lintimite, e nou kone ki kan nou pe mars avek li, selon Zan, li dir nou koumsa ki le sang de Jésus nous lave de tout péché. Le sang de Jésus, kan nou dan sa kominion, ebien, kontiniel avek Lesegner, le sang de Jésus.